Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас, өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт аһаҕас эфирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эфиргэ холбоһор. Онон күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бука барыгытыгар үтүө күн буоллун. Оччолорго сэбиэскэй кэмҥэ тыа сиригэр үлэ-хамнас күөстүү оргуйар кэмигэр сопхуостар улахан оруолу ылбыттара. Тыа хаһаайыстыбатын салаата, үлэ маяктара итиэннэ социалистическай үлэ сорудаҕын толорууга улахан тирэх буолбута. Бүгүн биһиги Кэбээйи улууһун Муҥкучу сопхуоһа төрүттэммитэ биэһэн сылыгар сиһилии анал биэриини ыытабыт. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар анаан-минээн Кэбээйи улууһун Муҥкучутуттан оччолорго сопхуоһу тэрийсибит улахан кылааттаах өҥөлөөх дьону ыҥырдыбыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар Мария Григорьевна Егорова, Оччолорго хопкуос главнай экономиһэ паркомунан үлэлээбитэ, Кэбээйи улууһун бочуоттаах олохтооҕо уонна Мукучу нэһилиэгин бочуоттааҕа. Үтүө күннэн! Үтүө күннэн! Бүгүн биһиги студиябытыгар ыҥыран олоробут Федор Дорофеевич Степановы, сопхуос паркомун секретарин, өрөспүүбүлүкэ норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин, Кэбээйи улууһун бочуоттааҕын. Дорообо! Дорообо. Бастатан туран бу бэлиэ улахан үбүлүөйдээх сылынан эһигиннэн эрэйдээн Мукучу бука бары олохтоохторугар, үлэһиттэригэр итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьүччолорго Мария Григорьевна ити 76 сыллаахха Мукучу хопкуос Кэбээйиттэн арахсан тоҕо туспа хопкуос буолбутай? Ити төрүөтэ туох этэй? Оттон 76 сыллаахха ити дьиҥинэ 75 сылтан саҕаламмыта. Урукку Кэбээйи сопхуос 1961 сыллаахха тэриллибит сопхуос территориятынан олус киэҥ били дьаһаллыытыгар, салайыытыгар иҥин элбэх ыарахаттар бааллара. Оччолорго үлэлээбит Кэбээйи сопхуоска партком секретарынан үлэлээбит Саввинов Егор Иванович туруорсуутунан Мукучу сопхуос, Мукучу территорията туспа сопхуос буоларыгар туруорсуутун саҕалаабыта. Дьэ ити аҕана төһө элбэх отделение баар этэй Мукучу сопхуоска ынах сүөһү үлэһит ахсаана? Үлэһит Мукучу сопхуоска үлэһит ахсаана бастаан тэриллибитигэр 485 киһи баар этэ. Онтон отделение буолбакка биэс бригаднадан бригадный система хозяйствования диэн арыттаах чагда маста маста первый второй лүүчүннэр уонна мукучу биэс нэһилиэк киирэр этэ. Дьэ, чахчы дьэ Мукучу хопкуос оччолорго саҥа тэриллэн атаҕар туран эрэн кэмигэр оччоҕо хомсомуол партия улахан оруоллаах этэ. Эн бу Федор Дорофеевич үр сыл итиннэ үлэлээн, эн иннигэр Аҕа дойду улуу сэриитин бэтэрээнэ, кыттыылааҕа Тимофей Афанасьевич Григорьев паркомнаан олорор этэ буоллаҕа. Дьэ, ити остуоруйата хайдах этэй? Туох сорук турар этэй паркомнар, үлэһиттэр, кэмитиэттэр иннилэригэр? Аан бастаан мен махтабын билэрим этэ бу НВКлар бу Мукучу сопхуор суолта биэрэннэр тэриллибитэ биэрэн сылынан сибээстээн ахтыы биэриилэригэр кыттыыны ыларбынан махтанабын. Ити бириэмэҕэ мен партия оройуоннааҕы комитет Сангарга инструкторынан үлэлииллэрим. Идеологическа туохха тэрийэр отделга Савнов Егор Иванович Хабаровскайда үрдүк үөрэх партияны школа бүтэрэ кэлэн үлэлии сылдьара. Ол сылдьан буоллаҕына кини уоса үөһэ турап туохтара министрдэр сэбиэттэригэр уобаластааҕы партийнай комитекка туруорсан Осына бу муҥуса сопхуоһун туохтуохха наада диэн, араарыахха наада диэн эптиэ. Тоҕо диэххэ урукку кэмҥэ ити 65 сыллаахха Кэбээйи оройуона туохтууругар илин эҥэр, өрүс уҥарда, бу эҥэр туох баар нэһилиэнньэ барытын Кэбээйи оройуон биир сопхуос буолан олорбут эбит. Ону киэҥ окуоҕа бэрт сырыыта кэлиэрэ моһуома Уостан биир бээтэ туспа оруйуон курдук тэриллэ олордоот. Ону үлэлииргэ-хамныырга ыарахан. Ол иһин дьэ туохтаан Саарынов Егор Иванович ити боппуруоһу үрдүк уорганнарга туруоран ити 65 сыллаахха сыллаахха ити эмиэ Арикоҥҥа инструктордыы сырыттахпына кини онно тэрийсибитэ. Дьити парком секретаринэн үлэлээбит сылларгар ханнык туох үлэ соруктара турар этилэрий? Социалистическай күрэхтэһии бөҕө буолуо оччолорго. Дьэ итиннэ сорук диэн оттон тыа хаһаайыстыба ити кэбээһи сопхуоһа мууча сопхуоһа саҥа тэриллэригэр Онон экономическай өттүнэн мөлтөх буоллаҕа. Бэйэтэ самостоятельнай кыаҕа суох, барыта кэлбит үп-ас барыта Кэбээйи диэки, атын диэки устар этэ, ол иһин буоллаҕына Кэбээйи Муучу отделениета, Муучу отделениета бэйэтэ экономическай өттүнэн мөлтөх оҕус этэ. Ону туруорсан уосунан садикта атын нэһилиэктэрдээр кэбэтээр олох намыһахата ол иһин буоллаҕына эдэ опору туруоран совхоз тэриллибитэ. Онно аппараты туруорууга отон улахан үлэ барбыта. Онно парком секретарынан Егоров Тимофей Афанасьевич диэн мугучуттар төрүттээх Григорьев кэмнэргэ Кировскай совхозка Сибээн сиэгэн урут туохтарыгар парком секретарика үлэлээбитэ. Ол кэлэ үлэлииртэҕинэ Савинов Егор Иванович кинини аҕытааччыла Муучуга парком секретарынан туохта үлэлэтэргэ этии киллэрбитэ да? Дьэ, ити кэмтэн билигин ылан көрдөххө биэһэн сыл ааспыт хэттэ алтан. Оччолорго дьэ бу Мукучу хопкуска үлэлээн ааспыт үтүөкэн дьон Хорохторо хомойуох иһин билигин биһи кэккэбитигэр суохтар. Уонтан тахха халлааҕыта Мукучуга ыһыахха тиийэ сылдьан Кычкин Афанасий Афанасьевиһы кытта көрсөн оччотооҕу үлэһиттэр үлэ маяктарын кыайыыларын кэпсэтэн турабыт. Афанасий Афанасьевич Кычкин хопкуос тэриллиитигэр главный техник быһыытынан Мукучу отделениетын халайааччытын быһыытынан Бочуот знага орден кавалера, тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин быһыытынан күн бүгүн кини аата дьоһуннук ааттанар кини ахтыытыттан истэн ааһыаҕыҥ. Манна бу Мукучу сиригэр-уотугар аан бастаан Кэбээйи улууһугар диэххэ сөп, оттон уопсайынан өрөспүүбүлүкэ да үрдүнэн буоллаҕа буолла. Механизированнай звено от оттооһунугар тэриллэн үлэлээбитэ. Ити Капитонов Илья Ильич диэн ол тэрийиитэн алта тракторист буоланнар дьэ ол от оттооннор туох да сүрдээх сыл аайы үлэ бөҕөнү үлэлээн түүннэри-күнүстэри мээнэ олох паараннан үлэлииллэр. Уйбанов Уйбаан Трепиневич харса уох дьэ куоталаһыы бөҕөнү куоталаһаллар, киирсии бөҕөнү киирсэллэр этэ. Зоотехник специалист буоларын быһыытынан туох баар ото үлэһиттэри кытары хотоннорго да ыһыллан үлэлэрин күҥҥэ ким төһө үүтү ыабытын, хайа ынах төһө үүтү биэрэрин, бу эбиллибитин, көҕүрээбитин кытары учуоттанан, үдэннэнэн, толкуйданан дьэ ол хонтуруоллаан, бэрэбиэркэлээн. Оччолорго үчүгэй дьэ дояркалар кимнээх этилэрий? Оччолорго үчүгэй дояркалар диэн аан бастаан икки тыһыынчалаах кирбиини ылбыт дояркаларынан Егорова Прасковья Алексеевна, Каратаева Матрона Петровна диэн, Ноговицына Прасковья Николаевна диэн, итиэннэ Федорова Екатерина Николаевна диэн сырыы аайы ол кыайыылаахтар бастыҥнар ахсаанныгар киирэр дьоннорун итилэр. Итилэр буоллахтарына ол оройуон үрдүнэн аан бастакыннан дьэ ол икки тыһыынчалаах кирбиини толорбуттара. Дьөгүр Прасковья Алексеевна Верховнай Совет депутатыгар тиийэ талылла сылдьыбыта. Мотуруона буоллаҕына оройуон Сэбиэтин депутатынан талыллыбыттара. Дьэһиги былаан бөҕөнү оҥорор буоллаххытчи, хопкуос отделение былаанын толоруут. Эбэһээтэлнэй буолла. Туох бар ити ол дьоннорун үлэлэрин-хамнастарын дьэ ол көрөн, истэн, бэрэбиэркэлээн ити ол доярка буоллун, ити от үлэтигэр сылдьааччы буоллун, тутуу үлэһиттэрин кытары мас кэрдээччилэри, тутуу тутааччылары кинилэр хайдах үлэлииллэрин, төһө хаачыстыбалаахтарын, ким хайдах үлэлиирин, нуорматын төһө толорорун күн аайы тугунан дьарыктанаҕын. Дьоҥҥо кинилэр үлэлэрин-хамнастарын тустарынан дьэ ол сиһилии ырытан Дьэ, ити курдук сиһилии ырытан, барытын кэпсэтэн, сопхуос атаҕар туруутугар оччотооҕу халайааччылар уонна оттон дириэктэрдэр күүс күдэх уурбуттара. Васильев Гаврил Данилович ити хас сыллаахха этэй, Мария Григорьевна? Васильев Гаврил Данилович Егор Иванович кэнниттэн аҕа 1980 сылтан 85 сыл муҥустарыгар дылы үлэлээбитэ. Кини үлэлээбит кэмигэр бу Чагдаҕа уопсайынан нэһилиэктэр аайы олорор дьиэлэр уонна Чагдаҕа оскуола тутуутун материала заготовкаламмыта. Аны сылгы базалара тэриллибиттэрэ. Үс сиргэ Чымаадайга, Мукучуга, Чагдаҕа уонна баҕадьаҕа ити чахчы улахан төһүү күүс буолбут кэм ити кэмҥэ дьэ ити кэмнэргэ эһиги билигин санаан көрдөххүтүнэ бу бүөһүнчэ сылаастааҕы дьэтириллиэҕиттэн Федор Дорофеевич бу кэм устата дьэ эн өйгөр санааҕар алтыспыт дьонуҥ үлэ кэмэ туох үтүө өйдөбүлү хаалларбыттарый? Дьоннор ити кэмҥэ оҕолор муучу сопхуоһун үлэһиттэр бары үлэлэригэр наһаа эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаллар этэ. Ханна да итиитик да барыта аһаҕастык кэпсэтэ туох кыаллыбытын барытын оҥоро аһаҕас кэпсэтии, бэйэ-бэйэни өйөһүү, туох эмэ үчүгэй деловой этиилэри киллэрии хас ыытыллар производствоны ханна барар туохтарга. Онно те биһи парком чилиэттэрэ 11 киһиттэн турар этибит. Онно барыта авторитеттаах үлэһит дьоннор. Холобура Муҥучуга Павлов Степан Ильич, Кыычыгын Афанасий Иванович ити билигин кэпсээн ааспыт киһи Мария Григорьевна Григорьева бу бастакыттан совхоз тэриллиэҕиттэн итинник совхозка кэллээбитэ Егор Иванович тэрийэн баран аты сирдэргэ үрдүү бүтэрэн баран үлэ иһиллэр дьоннор барытын түмэ тардыбыт эбит. Ити улахан төһүү күүс этэ. Тоҕо олохтоох дьоннор бэйэлэрин дойдуларын туһугар бэринэн туран үлэлээбиттэрэ. Ол түмүгэр ити аҕуон так Аҕа сыллар бүтүүлэрэ буолар. 12 сыллаахха маҥнайгы төрдүс квартал түмүгүнэн көһө сылдьар знамяны муҥуча ыларга тиксибитэ. Дьэ, ити кэмнэргэ чемпион трактористар, чемпион хуопардар диэн бааллара дии. Бааллар. Мария Григорьевна өйдүүр буолуохтааххын ити. Николай Александрович Кычкин буоллун, аны туран Гоголев Николай Николаевич өйдүүгүт ити кэмнэри Капитонов Илья Ильич ыраахтан аҕалаллар эбит Большой Невиргэ баран туох баар хопкуос таһаҕаһын аһын үөлэн аҕалыахха диэтэххэ суол хуох кэмигэр дьэ ити кэмнэртэн билигин биһиги ахтан санаан олохтоох мелодист Афанасий Никифоров Арылаахтан төрүттээх оччолорго эмиэ отделениеҕа үлэлээн күн бүгүн мелодист буолбут киһи Бу ырыаны айан таһааран улууһун туһунан айбыт ырыатыгар биһиги оччотооҕу Мукучу сопхуос үтүө түмүктэрин уонна түбүктэрин көрөн ааһыаҕыҥ. Ити курдук ырыаҕа ылламмыт Мукучу мин дьолум аналым диэн хайдахтаах курдук үтүөкэн ырыа доҕуһуолугар Мария Григорьевна эн эдэр мөссүөнүн көстөн ааста. Оччолорго дьээн ити кэмҥэ парком секретарь дуу? Ити кыайыылаах буолан таххаргытыгар социалистическай үлэҕэ знамя, кыһыл знамяларгытыгар. Ити ити 83 сылларга Уопсайынан бу 76 сыл саҕаланыытыгар бастаан тэриллиитигэр мин главнай зоотехнигынан кэлбитим. Баара-суоҕа сэттэ киһи буоламмыт Мукучу сопхуоһу салайан олорбуппут. Ити 2-3 сыл олорбуппут, ити икки этээстээх дьиэни тутуохпутугар дылы. Онтон икки этээстээх дьиэ тутуллубутун кэннэ дьэ били онтон-мантан оҕолору, исписэлиистэри ыҥыртаан ылан элбээн-элбээн барбыппыт. 1987 1976 сыллаахха Кэбээйи сопхуостан арахсарбытыгар 286 тыһыынча ночооттоох эбит буоллахпытына 83 сылга уже 250 тыһыынча барыстаах үлэлиир буолбуппут. Итинтэн саҕалаан Мукучу сопхуос сыллата аайы барыстаах үлэлиир буолбута. Дьэ, ити Оллох эстиэр дылы. Дьэ, ити кэмнэри өйдүүр буолуохтааххын. Көһө сылдьар знамяны ылбыт кэмҥитигэр, күрэхтэһии кэмигэр ити Васильев Гаврил Даничкантан Анопров Степан Ильич үлэлээбит кэмнэрэ. Баһалыста. Итиннэ ту статическай куоталаһыы диэн үлэ истиилин тупсарыыга дьон кохтоох буолтугар сүрүн күүс буоллаа дии. Биһиги эдэр ыччаттарга ити бириэмэ поркоҥҥо үлэлэммэт эдэр ыччаттарга болҕомтотун уурар этибит. Ол курдук мастаах отделениетыгар юбилейный диэн комсомольскай ыччат комсомольскай фермата диэн баар. Арыылаахха Арыылаах комсомольскай фермата. Ити икки ферманы куоталаһыннаран биһиги туохтаабыппыт, тэрийбиппит. Холоро ити партийнай тэрилтэлэр көҕүлээһиннэринэн. Ол түмүгүнэн буоллаҕына ким муҥуча баҕа мастаах Ой, черта. Кем Арыктаах. Арылаах, арылаах. Манна совхоз путевкатынан круизте барар Ты өссө автобус ылбыт кэмнээҕи биккитти паас автобуһа. Ити буоллаҕына, ону Степан Ильич саҕана бүтүн Россияҕа туох куоталаһыыга киирсэммит Мукучу сопхуос миэстэлэһэн көһөрүллэ сылдьар кыһыл знамя ылбыппыт уонна харчынан премия, ону таһынан өссө паас автобус. Дьэ, хайдахтаах курдук улахан хитиһиини. Сопхуос дириэктэрдэрэ чисто бары даҕаны Мукучу сирэ-уота, нэһилиэктэрэ баҕадьа мастааҕар ыылаах, чагдарыттаах Мукучу бэйэтэ инники сайдалларыгар улахан кылааты киллэрбиттэрэ. Биллэн турар. Саамай улахан кылааты киллэрбит Степан Ильич Онупроп. Бу Степан Ильич Онупроп туох баар нэһилиэктэри ити близлежащий мастаах баҕадьа Мукучу нэһилиэктэрин гаастааһынын кини саҕалаабыта. Бу кини саҕаланыы кини туохтааһыныгар үлэлиир кэмигэр Хампаттан Бүлүү гээһин уотун туһанар буолбут бастаан лэп 10 буолбута онтон лэп 35 үлэҕэ киирбитэ. Ол лэп 35 билигин үлэлии турар. Ити кэмҥэ диэ. Бүгүн уотунан биһигитинэ хааччыйа олорор. Сибээс дьиэтэ тутуллан, газовиктарга анал дьиэ тутуллан, гааһы тарҕатар анал эмиэ итиннэ. Дьиэ тутуута ити барыта Анупров Степан Ильич кэмигэр. Дьэ ол кэнниттэн үлээбит салайааччыларбытын бүгүн эмиэ ахтабыт Архив Афанасьевич Егоровы биһиги эмиэ бүгүн анаан ааттаан уонна оттон ити кэнниттэн Хопкуос бэйэтэ формата уларыйан хаһаайыстыба атын көрүҥэр көһөн агрофирмаҕа үлэлээн ааспыт Сафронеев Иван Афанасьевич оччолорго прораб этэ буоллаҕа дии эмиэ Хопкуоска ол туохха прораб тутуу отделын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Гуляев Федор Дмитриевич элбэхтэр итиннэ столярнай сыах аһыллыбыта Самсонов Гаврил Прокопьевич итиннэ үлэлээбитэ элбэхтэр. Аны ити салайааччыларга ылан көрдөххө, ити Степанов Алексей Дорофеевич буоллун, Павлов Степан Ильич, Егоров Архив Афанасьевы этэн аһардыбыт, Иванов Кирилл Данилович уонна оттон биллэн турар кэнники ити бырабылыанньа председателин үлэлээбит Сафронеев Витим Иннокентьевич. Инньэ гынан дьэ бүгүн биһиги бу анаан биэриигэ сайылык хайдахтаах курдук ол кэмтэн бэйэтин тэтимин ылан, сайдан, унардаах кытыытыгар сайын аайы бу күөҕүнэн чэлгийэр үтүө биһиги олохпут түстэнэр сирэ сайылык уонна оччолорго тэтимин ылбыт Мукча хопхуос. Кэлэр түһүмэххэ биһиги Мукча хопхуос үлэтин туһунан салгыы кэпсиэхпит. Бу нарын матыыпка сайылык уоттара диэн оччолорго сайылык бөһүөлэгэр Мукучу хопкуоска үлэлээбит үлэ дьоно рабочайдар түмсэн сатан ансаамбылы тэрийбиттэрэ. Бу кинилэр толорууларыгар эһиги сайылык уоттара диэн ырыаны истэҕит. Сайылык уоттара күн бүгүнүгэр диэри күөх төлүннэн бу дьону угуттаан, этэҥҥэ уйгу быйаҥ төрүттэнэрин туһугар олук уурсубут тирэҕэ Мукучу хопкуос быйыл тэриллибитэ биэн сыла. Бу түһүмэхпитигэр биһиги Мукучу хопхуоска өссө биир үтүөкэн кэмнэрин аһардыбыт. Бу хопхуос сайдыытыгар тус кылааттаах үтүөкэн дьонун гынан олоробут. Студиябытыгар Людмила Николаевна Данилова, сопхуос кылаабынай зоотехника, тыа хаһаайыстыбатын туйгуна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна Валентина Ивановна Кондакова, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, оччолорго Мукучу хопхуос биир бастакы төһүү үлэһитэ. Дорообо. Үтүө күннэр. Дьэ, оччолорго Валентина Ивановна, бу оскуола кэнниттэн производствоҕа таххарга ыҥырыыны ылынан, оччолорго дьэ пиэрмэҕэ үлэлии тахсыбыт кэмиҥ. Ити хас сылларга этэй? Хайдах туох үлэлээн ааспыккытый? Ити 1976 сыллаахха Мукучу сопхуос бастаан тэриллэригэр биһиги оскуоланы бүтэрбиппит. Онно мин оскуола кэнниттэн үлэлии тахсыбытым. Онно буолана биир ынахха икки ньирэйи эмнэрэр диэн үлэ баар онно аҕабынаан үлэлээбиппит. Аҕам инники сылгыһыттаабыта. Онтон ол хотоммутугар биһиги аҕабынаан кыттыһаммыт 60 ынахтаахпыт уонна 120 ньирэйи көрбүппүт. Биһи хотоммутугар Кыычыкын Бүөтүр Бөтүрүөбүс баар этэ. Кини 40 ынахтаах этэ уонна 80 ньирэйдээх этэ. Өссө биһи аттыбытыгар биир хотон баар этэ, ол онно ким онно Афанасьев Егор уонна Иванов Василий үлэлээбиттэр. Кинилэр эмиэ ити Бүөтүр курдук 40 ынахтаахтар, 80 ньирэйдээхтэр этэ. Дьэ, оччолорго үлэ үксэ илииннэн буолуо дии? Аа, барыта илии этэ. Биһиги онно түөрт сыарҕа оту бэйэбит тиэйэн аҕаламмыт далгыһар этибит, онон ынахтарбыт иллэр уонна оччо уже түөрт сыарҕа сааҕы ат сыарҕатыгар тиэйэммит таһаран тоҕор этибит. Барыта илии үлэтэ. Дьэ, ити кэмҥэ бу зоотехниктар иннилэригэр үрүҥ илгэни дэлэтиигэ, сүөһүнү-аһы көрүүгэ-истиигэ Людмила Николаевна улахан суруктар турдахтара дии. Дьэ, ити үлэлээбит кэмҥиттэн ахтан аһыахха эрэ. Оннук сопхуос саҕана олох барыта былаан быһыытынан барар. Туох привес ылыыта үүтү ыаһын, биир фуражнай ынахтан үүтү ыаһын, биирдии сүөһүттэн туох привес ылыыта, даже сууккатааҕы привес ылыытыгар барыта былаанынан барар. Ол былааны барытын үллэрэбит. Били сопхуос отделениета, биэс отделениета үлэһиттэрэ хас биирдиилэрин сүөһүтүгэр, хас биирдиилэрин сүөһү көрөр ыччат сүөһү көрүүтүгэр үлэлээччилэргэ игин барыларыгар былаан биэрэбит. Ол былааны хайаан да толоруллуохтаах. Барыта былаанынан оҥоһуллар. Ол былааҥҥа олоҕуран сос куоталаһыы тэриллэр. Ол куоталаһыы түмүктэрэ чэ ыйынан, кварталынан барыта тахсан иһэллэр. Ол Уонна улахан онно күрэхтэһии тэриллэр. Суос куоталаһыы түмүктэ это күрэхтэһиитэ онон тахс түмүктэнэр. Отделениеларынан дьэ күрэхтэһэллэр да? Отделениеларынан күрэхтэһэллэр уонна уопсайынан туох Үлэ бастыҥнара, үлэ маяктара, дьэ ааттара Өктөө бүгүн бырааһынньыгар тыа хаһаайыстыбатын күнүгэр бэлиэтэнэр этилэр дуоччуларга. Ула бэлиэтэнэллэр, потому что онтон хаамай тугуҥ ол буолар. Оттон үлэҕэ кинилэр нууччалыы эттэххэ мотивациялара. Инньэ гынан буоллаҕына бырааһынньыктарга туохтарга барытыгар оттон чиэстээһин үлэ киһитин наһаа чиэстииллэр этэ биһи ол саҕана сопхуос саҕана. Били пуонда эҥин диэн баар буолар этэ дии кыайбыт отделениеларга ити кэмҥэ этэ дуо? Фонда да баар буолааччы кыайбыт отделениеларга уонна буоллаҕына путевкалар бэриллээччилэр ВДНХ-ҕа иккитэ икки сылы иккитэ төхтөрүйэн үлэ бастыҥнара туохха сылдьааччылар ВДНХ-ҕа Москваҕа даже ол оннуттан түмүллэннэр дояркалар салайааччылартан иин түмүллэннэр ол ВДНХ-ҕа бараннар күлэйдээн сынньана диэбит курдук кэлэллэр. Чиэстиир бочуоттуур буоллахтара дии. Үлэ киһитин наһаа чиэстииллэр, наһаа өрө туталлар этэ. Оннук ээ. Дьэ, олортон биирдэстэрэ ыччат сүөһүнү төлөһөтүүгэ. Түөт бастыҥ уоппута оччолорго Саха сиригэр бастыҥынан ааттаммыт биһиги киэн туттар киһибит республика тыа хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Афанасий Егорович Васильев буолар. Дьэ кини эмиэ оччолорго бэйэтэ кэпсээбититтэн истэн ааһыаҕыҥ үлэ уопутун туһунан уонна ыччат үлэҕэ хайдах сыстыахтааҕын туһунан. Алтон үс сылга партия кэккэтигэр киирэммин саҥа төрүөҕү ыччат сүүнү иитиигэ анаммытым. Ол күнтэн алтон үс сылтан бу Муҥучу хопкуоска ыччат наставнигынан уонна 65 ньирэйи көрөн иитэн үрдүк көрдөрүүнү ситиспитим. Оннук уопутуран бараммын Муҥучуоп куоска түөрт бастыҥ уопуту олоххо киллэрэммин оруйаннан республика биһирэбилинэн үрдүк көрдөрүүлэнэн республика ыччат сүүрүн интенсивнэйдик төлөһүтүүгэ ньирэйи биир сааһыгар дылы иитэн киилэтин 387 киилэ тыыннаах ыйааһыны ылбытым. Оттон билиҥҥи дьэ кэмҥэ бу ыччаттары тыырыгар үлэлэтиигэ оскуолаттан саҕалаан үөрэтэллэрэ буоллар оччоҕо олохтоох хаһаайыстыбаҕа практикаланан оскуолаттан иитиллэн үлэлии үөрэнэргэ тахсыа этилэр. Дьити үлэлии үөрэнэргэ тахсыах этилэр диэн эппит, тыыммыт, оччолорго ити соруга билигин эмиэ Мукучу хайдыытыгар ыччат олоҕор киирэр. Дьэ ол кэмҥэ Людмила Николаевна ханнык сурук турар этэй? Бу зоотехниктар иннилэригэр, үлэһиттэр иннилэригэр ити былаан туолуутун хайдах хонтуруоллуур этигитий? От үлэтэ итиннэ эбии аһылыгы бэлэмнээһин эмиэ төрүөт буолара буолуо. Оннук саамай ити от буоллаҕа дии. Кормовой база олох улахан күүстээх туохтаах оруоллаах. Потому что оттон туох от Кыстыгы туоруур оттон кыстыгы биир туоруур от хайаан да оттонуон наада. Ол от биһиги зоотехниктар ол балаансабытыгар туох баарын барытын киллэрэбит. Туох баарын барытын киллэрэн хас биирдии группаннан барытын үллэрэбит. От тиийбэт дуу, эбэтэр ордуох курдук дуу, эбэтэр хайдаҕай, ону сылгыга гин барытыгар уураҕын. Туох баар ньирэйдиин, хаҥа төрүөх кэлиэхтээх ньирэйдиин сылгыга барытыгар уурабыт, сылгы да хаһыыга сылдьар. Ол да буолар син биир кинилэргэ баланса быраҕабыт. Инньэ гынаммын бартын суоттуубут, ону баланса туохтааһына диэн дьахай оттон туох диэнэри туох ону ол үлэни это балансаны суоттаатаххына эрэ хайдах бу кыстаан тахсыахтара эбии хантан от ылабыт эбии хантан от тиэнэбит эбии хайдах буолабыт эбии аһылыктары онно ол бириэмэ кормопроизводство тэриллибитэ ол онон талах кырбааһына буолбута Аны ти лабыкта эмиэ хомуйуутугар бу опыттаах наставник Борисов Степан Иванович Иванович. Дьэ биригээдэ бөҕөнү мүөлүөлэтэн ити эми төһүү күүс этэ дуо? Ити олох төһүү күүс этэ. Оҕолор буоллабыкта хамыйаллар этэ. Ону хопполорго киллэрэннэр, хопполорго уганнар бэлэмнээн кэбиһэллэр. Ону буоллаҕына дьэ кыстык буолла хаҕаланна ону киллэрэбит. Киллэрэн буоллаҕына эбии аһылыкка туттуллар. Эбии аһылыкка олох барта ол мээккэлэммит талах диэн, ол лабыкта диэн, ол уотурба диэн. Уотурба олох кэлэр этэ. Туох постоянно курутун уотурбанна эбии аһылыкка хааччыллан олорбуттар. Тиэйэн аҕалар буоллахтара дии. Барта тиэйэн Оччолорго суол даҕаны эрэйдээх буруйдаах буолуо дии. Уһуннук айаннаан кэлэллэрэ. Это Невертан аҕалаллар этэ, улахан сопхуос туохтар массыыналара сүүрэннэр аҕалаллар этэ. Дьоттон Ванчиванна, эн үлэлиириҥ хаҕана кыһыл муннуктарга ханнык лозуннар баар этилэрий оччолорго? Ити бары күүһү окко диэн. Өссө ханнык баар Бары күүһү окко, бука бары үлэҕэ Уонна били биһиги оскуоланы хаҥа бүтэрбит оҕолор ол онно үлэлиирбитигэр эдэр ыччаты үлэҕэ эҥин диэбит итини курдук лозун элбэх лозуннар ыйаналлар этэ хас туох аайы уларыйа сылдьар буолааччы онтукалара. Мин буолана оскуоланы бүтэрээт даҕаны онно үлэлээн бараммын үс сыл үлэлээн бараммын Мукучу сопхуостан направление ыламмын бухгалтерияҕа бухгалтерга үөрэнэ барбытым. Уонна кэлэммин сопхуоспар бухгалтерияҕа үлэлээбитим. Онно бастаан үлэлиирбэр Саабынов Егор Иванович хаҥа үлэлээн үлэлиир кэмигэр этэ, онтон хаҥа үөрэнэн кэлэрбитигэр Картаева Ирина Петровналыын үөрэхпитин бүтэрэн кэлбиппит. Онно барыта эдэр исписэлиистэр кэлбиппит элбэх буоламмыт. Онно бастаан үлэлиирбэр буолана сүүһэ аһылыгын бэлэмнээһинин суоттааһыныгар олорбутум. Онтон көрүүчэйгэ олорбутум. Ол кэнниттэн уларыта сылдьаллар этэ ылын ахсын. Ол кэнниттэн тутуу киэнигэр үлэлээбитим. Ол Дьэ, эһиги итинник ааҕаан, суоттаан, былааннаан үлэҕит түмүгэр сопхуос саҥаттан саҥа кыайыыларга тахсан, үлэ-хамнас, тыа хаһаайыстыбатын салаата оннун булбут кэмнэрэ элэстэнэн ааспыттар. Мукучу өҥ быйаҥ сирдээх буолан, биирдэ Мукучуга кэлбит киһи букатыннаахтык олохсуйа хаалар үтүө түөлбэ. Ол биир үтүө туһутунан Данил Никифорович Николаев оччолорго эмиэ хопкоска зоотехнигынан үлэлээбит үтүөкэннээх киһи ахтан ааспытыттан истэн ааһыаҕыҥ. Бу оччолорго уонча сыл анараа өттүгэр интервьюларбытыгар кини гражданскай килбиэнин иһин улахан наҕараада туппут дьоро күн этэ. Ол кэмнэри ахтан аһыаҕыҥ. Түөрт такка сыл тыа хаһаайыстыбатын истибэтигэр тохтоло оҕолулаатым. Биирдэ ыл өрөөбөтөҕүм. Ону бу оттон үлэбин сыаналаабыттартан улахан үөрэбин көтөбүн. Мен бэйэм анаабар дьонтон итэҕэ үлэлээбит киһибин. Үүрбэ алта сыл биригэдьииринэн управляющайынан үлэлээтим. Уонна туох баар билиибин-көрүүбүн, дьоҕурбун, сатабылбыт барытын үлэҕэ анаабыт киһибин. Баҕаран туран үрэх наада. Баҕалаах киһи хайдах да балаһыанньаттан үлэни булан үлэлиир. Сүөһүнү аһы элбэтээхтиэххэ наада. Тыа хаһаайыстыбатын сүөһүнү сылгыны ииттэн ас программатынан үлэлиэхтээхтэр. Дьэ, ити кини этэн аһарбытын курдук, билиҥҥи кэмҥэ киһи баҕалаах буоллаҕына тугу барытын ситиһэр диэн. Бу Данил Никифорович олоҕун аргыһа Вера Прокопьевна эһиэхэ эмиэ экономиһинэн өр кэмҥэ үлэлээбитэ дии. Экономиһинэн үлэлээбитэ, инники онтон бухгалтерияҕа главнай бухгалтерынан үлэлээбитэ биһиэхэ. Дьэ ити кэмҥэ үлэлээбит кыргыттар кимнээхтэрий? Ити хаҕана Муза Григорьева булуо, ити экономист буоллуннар, аны ити зоотехниктары ылан көрүөххэ, Людмила Николаевна. Биһи оттон зоотехник туох сопхуоска хаамай улахан отдел буоллахпыт дии. Отделение барыларыгар зоотехник баар. Ону зоотехник бригадир диэн эмиэ совместнай курдук эмиэ баар. Уонна буоллаҕына тугунан сылгы иититиэр зоотехник туспа, племя үлэҕэ туспа уонна оннук уонна главный зоотехник Аны ветеринардар эмиэ эһигис китинэн киирэллэр этэ дуо? Урут инник этэ. Оннук опыттаах үлэһиттэр Олох опыттаах элбэх үлэһиттэр үлээбиттэр, элбэх үчүгэй зоотехниктар үлээбиттэрэ. Михаил Саввич Иванов буоллаҕына туох сылгы туга тэриллибитэ. Сылгы плем хаһаайыстыбатыгар кандидат буолан тэриллибит 85 сыллаахха ол ону учуотун бартын ыытар этэ. 230 биэ монитировкаламмыта. Хас биирдиитин тутан-хабан монитировкалаан уонна 14 атыыр апробация барбыта. Ол ону бартын учуоттуур этэ. Ол Михаил Саввич Ол онно буоллаҕына улахан сииннэ сииннэ биригээдэ үлэлээбитэ. Ол буоллаҕына үлэҕэ албан орден кавалера Михайлов Петр Дмитриевич ити звенота этэ. Сэттэ киһи үлэлээбитэ. Туох бар улуустартан, Арыктаахтан кэлэннэр олох бэттээхэй үчүгэй хаһаайыстыба звено үлэлээбитэ. Наһаа таһарыылаах этэ. Ол күнүн деловой тахсыыта олус улахан этэ. Олус үрдүк этэ. Дьитиннэ рабочкомнар буоллун, паркомнар буоллун, хомсомол секретардара улахан төһүү күүс буолбут булуохтаахтар. Жирков Николай Хапронабыс, аны оччолорго комсомолга үлээбит, оччолорго Любовь Аргунова, билигин Ноговицына, өссө элбэх дьону ааттыаххытын хөп дьаһалгы бииргэ үлээбит дьонноргутун ахтан аһыахха эрэ. Комсомолга Светлана Николаевна үлэлээбитэ. Уонна Маша ким Данилова Маша диэн билин арыттаахха да олорор буолуохтаах. Уонна биһиэхэ бухгалтерияҕа үлэлээбит киһи элбэх. Левина Марьяна Ивановна, Никитина Людмила Геннадьевна, Кондратьева Нина Ивановна, Уонна эһиэхэ өссө Уонна даҕаны элбэхтэр. 12 директоры кытта тэҥҥэ үлэлээбит, оччолорго приемнайга үлэлээбит Аксинья Афанасьевна Андросова. Аха. Секретарина. Элбэх дириэктэрдэри ааһан уонна ол үлэлээбит кэмнэр билигин оттон туоһулара эмиэ буоллаҕа дии. Дьэ бүгүн бу үөрүүлээх күҥҥэ Валентина Ивановна эн Мукучу хопхуос тэриллибитэ бүө ыһан ылынан үлэ маяктарыгар, халайааччыларыгар, Мукучу нэһилиэнньэтигэр ханнык үтүө алгыс тылгын тиэрдиэххин баҕараҕыный? Биһигин кырса Һөдүөттиэн олоҥхоһут сыдьаанын быһыытынан билинэбит. Бастатан туран, оттон бу Мукучу сопхуоска дойдубар, дойдум дьонугар мин үлэлиирбэр-хамныырбар көмө-тирэх буолбуттарыгар улаханнык махтанабын. Онтон ол Мукучу сопхуостан барыта саҕаланнаҕа дьэ онно бараммын үөрэнэммин, үлэлээммин барыта тохсотаа дьэ. Онньо гынан билигин бар дьоммор ийэ сирбэр Үөһэттэн үрдүктэн үрүҥ күүс үрүлүйэн кэлэн көмүскүү, арчылыы, харыстыы турдун. Бар дьоммун аҕыс айыһыттаргыт арыллаатыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, өбүгэлэргититтэн күүс-көмө ылаҥҥыт, чэгиэн-чэбдик, доруобай сылдьаргытыгар баҕарабын. Туску, туску, туску. Эн эппит тылларыҥ олоххо киирдиннэр, мукучу дьоно сэргэтэ этэҥҥэ буоллун уонна ырыаҕа ылланар унардаах эбэ кытылыгар саҥаттан саҥа ситиһиилэр, үтүө соруктар, үлэ кыайыылара уонна дьоллоох олох тускута сириэдийэ сайыннын. Кэлэр түһүмэххэ биһиги Мукучу нэһилиэгин билиҥҥитин уонна СКПК сайылык үлэтин-хамнаһын туһунан сырдатыахпыт. Алын тайламардарга, гаспы таннардан, сүүрэргэ. Кэбээйи улууһун Мукучу хопкоһа төрүттэммитэ биэһэн сыла быйыл бэлиэтэнэр. Төрүт үгэстэри төлөрүппэккэ, күн бүгүн оччолорго ылбыт тэтимин ыһыктыбакка, аны Мукучуга Сайылык диэн тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы олорор. Ол эбэтэр утум салҕанар, ситим силистэнэр. Бүгүн биһиги бу түһүмэхпитигэр билиҥҥи Сайылык СПК үлэтин туһунан итиэннэ Мукучу нэһилиэгин билиҥҥи олоҕун тула кэпсэтиэхпит. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар Мукучу нэһилиэгин баһылыгын Николай Иванович Левин ыҥыран олоробут. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна студиябытыгар Евдокия Егоровна Иванова, Мукучу хопкуос оччотооҕу буҕаалтыра, сайылык СПК билигин биир төһүү үлэһитэ. Дорооболорун күндү доҕоттор. Үтүө күн буолуох. Дьэ, олох уларыйан истэҕин ахсын сопхуос бэйэтин тутула эмиэ уларыйан, агрофирма буолан, кэлин ити бу үлэһитимэ тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативыгар кубулуйбута. Ити хас сылларга этэй, дьэ, бастакы халайааччыгыт ким этэй, Евдокия Егоровна? Мин 1982 сыллаахха Мукучу сопхуоска буҕаалтырынан кэлэн үлэлээбитим. Онно бухгалтерия буоллаҕына центральнай буолан, тоҕус буолан үлэлээбиппит бухгалтерияҕа. Бу кэмнэргэ онтон сопхуос саамай сайдан турар кэмэ, үчүгэй кыахтаах дириэктэрдэр үлэлээбиттэрэ. Ол курдук саамай бастыҥнарын Онопров Степан Ильич буолар. Агрофирма агрофирматтан оттон Мукучу сопхуостан хаалбыт туохтан оттон бу СХП МТС сайылык 2014 сыллаахха от ыйын 14 күнүгэр тэриллибитэ. Онно бастакы председателинэн Баишев Афанасий Дмитриевич үлэлээбитэ. 2015 сыл балаҕан ыйыгар председатель дуоһунаһыгар Петр Аркадьевич Дьаакынап киирбитэ. 2016 сыллаахха 50 төбөҕө хотон тутуллан үлэҕэ киирбитэ уонна Минсельхоз программатынан Бурятияттан племенной туҥуйдар атыылаһыллыбыттара. 2019 сыллаахха Минсельхоз отборун ааһан субсидия көрүллэн 120 төбөҕө 1167 сыалай 76 квадрат метрлээх саҥа хотон тутуллубута. 2023 сыллаахха үлэһиттэргэ уопсай дьиэлээх сайыҥҥы ферма тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Ону тэҥэ үүт сыахха сыаҕар улахан ремонт барбыта. Дьэ итинник курдук сайдан-сайдан күн бүгүн нэһилиэнньэни эһиги аһынан үөлүнэн хааччыйыыга биир төһүү тэрилтэ буолаҕыт. Оттон оччолорго Николай Иванович эн оскуола кэнниттэн эмиэ оскуола производство үрдүк үөрэх кыһатынан бастаан дьэ үлэҕин хачыгаарынан хаҕалаатаҕыҥ дии. Хайдах кэм этэ? Үксэ үлүү үлэтэ, хотоннору дьэ сылааһынан хааччыйыыга түбүк кэмэ буолуо. Оннук оттон 1985 сылга биһи оскуоланы бүтэрбиппит. Ону бүтэрээт даҕаны оттон комсомольскай путевканан биһиги тутуспутунан кэриэтэ диэххэ кылааһынан почти үксүбүт хопкуоска үлэлии тахсыбыппыт. Ол курдук оттон мин биир сыл хачыгаардаабытым, хочуолга үллээбитим. Бу саппаага бэлэмнээһинэ маһынан оттон паар таһааран онно эбиэ аһылык бэлэмнээһинигэр үллээбитим. Онтон тон эр киһи буоларын курдук армия баран, ону улууспалаан үөрэххэ киирэн уже хопкостан оннук тэйбитим. Дьэ урут ыччат үксэ хопкостан кынат анньынан таххар буоллаҕа дии. Онон дьэ оскуола кэнниттэн ити курдук ыҥырыынан элбэх выпуск үлэлээн, хамсаан ааспыта. Өйдүүгүн оччолорго ити буҕалтырынан үлэлии сылдьар кэмнэргэр улахан былаан толоруутугар дьэ кимнээҕи кытта алтыһан бүгүн бу кинилэр ааттарын санаан аһыаххын сөбүй, Евдокия Егоровна? Мин оруобун онно карма буҕалтырынан олорбутум. Онно отделениелар былаанан отчуоттарыгар зоотехник через ааһаннар киирэн отчуоттарын туттараллар этэ. Онно үлэбит ыарахан баҕайыта тоҕо диэтэххэ биирдии бу отделение аайы биирдии сүөһүн аайы фуражир көрүллэр этэ. Онно ол барытын бэрэбиэркэлэтэн бу сүөһү ыйга бачча оту сиэхтээх, бачча комбикорманы сиэхтээх, бачча сиилэһи диэн эбии аһылыктарын иҥин барытын онно отчуот тутар этибит. Ол түмүгэр үлэ саҥа хайысхата былааннар чопчуланан истэхтэрэ дии. Дьэ, 2000 кирбиини ылбыт бастыҥ ыанньыксыт биһиги билигин кини аатын эмиэ дорҕоонноохтук киэн тутта ааттыыбыт Матрена Петровна Каратаева кини өссө бу оройуон Сэбиэтин депутата этэ дии. Ити Прасковья Алексеевна Егорова оннооҕор үрдүкү Сэбиэт депутатынан үлэлээбит кэмнээх. Үлэ дьонун дьэтинник да чиэстииллэр эбит дии. Урут кэпсээн ааспыта баар Матрена Петровна бу оҕо сылдьан сут сылларга олохтон бара сыспыт ыарахан кэмнэрбит баар этэ диэн. Ол бэйэтэ актыытыттан истэн ааһыаҕыҥ, дьэ итинник буһан-хатан тахсан бастыҥ ыанньыксыт, кыайыылаах үлэ майаага аатын ылбыт Матрена Петровна Каратаева ахтыыта. Бастаан сэрии саҕана, суччу саҕана эрэйи көрүү ханна бараахтый? Наар фермаҕа атах сынньаан хотоҥҥо киирэ-киирэ үлэлиир кэмнэрдээх этибит. Оҕуста иһии бүтэй маһын таһыытыгар Тулаайах хааламмы эрэй бөҕөнү көрөн, ийэбит осуччулдаҕына икки оҕотун кытта өлөөн. Биһигини Чурапчы ыалы көрөннөр өлөрбөтөхтөрө хата. Биһиэхэ биир ыал дьуккаах олорто. Онно олору кытта бииргэ олорон үчүгэй дьоҥҥо түбэһэммит. Ол ас да уһаан иһин хайда өлбөххө кыстаабытым ийэм эрэйдээх ол аччыктаан тарыыһаны булан хомуйан аччыктаан. Дьэ ити курдук үлэ маяктара хайдахтаах курдук уустук олоҕу ааһан Мукучу хопкуос атаҕар туруутугар итинник төһүү күүс буолбуттара буолуой батта. Өйдүүгүт то оччолорго Николаевич эһиги оскуолаҕа сылдьан кэлин даҕаны бастыҥ сылгыһыт Петр Дмитриевич Михайловы. Өйдөөн. Дьаахтан санаан аһыахха. Кини ыһыахтарга аты аҕалаан сүүрдүүтэ бэйэтэ биир туспа кэрэ бэлиэ түгэн буолааччы. Оһаҕына биир оһуобайдаах сүүрүк аты аҕалан биир кэмҥэ олох наар чемпион аатын ылар кинилэр дуо диэн ааттанар ат аты аҕаланнар сүүрдэллибиттэрэ ол ыһыаҕы наһаа киэркэтэн уопсайынан дьону дьон сүргэтин көтөҕөр кэрэ бэлиэ кэмнэр этилэр. Оннуттан сылгыһыт быһыытынан эмиэ бастыҥынан аатыран Михаил Николаевы кытта көрсөн, сийиэс бастыҥ делегата буолан, буолан дьити кэмтэн тирэх ылан эһиги билигин агрофирматтан СКПК буолан олороҕут. Тугас тыгытый билигин дьэ? Биһи баллаҕына ол 2025 сыл атырдьах ыйын 13 күнүттэн сайылык олохтоох ас-үөл лааппыта арыллан үлэлии турар. Манна бэйэбит бородууксуйабытын үүт, сүөгэй, арыы, йогурт, суорат, творог, пельмен арааһа, ыраастаммыт туйах, ыраастаммыт ынах иһэ, онтон да атын аһы атыылыыбыт. Дьон дьэ хамаҕатык атылаһар буолуохтааҕа эһиги ити продукцияҕытын? Үчүгэйдик атыылаһаллар билигин. Эти бэйэбит распиловкалаан атыылабыт, атыылыыбыт. Убаһа этэ буоллун, сүөһү этэ буоллун. Ону начаас ылаллар, түргэнник атыыга барар. Бэкээрни үлэлээн, дьону сэргэни дьэ халаас килиэбинэн хааччыйан, отчукка, маччыкка биир улахан төһүү күүс. Билигин урбаанньыттар бааллар дуо, Николай Иванович? Ити хайысхаҕа. Билигин бааллар урбаанньыттар оттон барыта чааһынай илиигэ киирдэ. Ол курдук оттон бэкээрнэни билигин Бэйэбит төрүт олохтоох кыыс ылынан кэнники кэмҥэ килиэби кини оҥорон таһаарар. Уонна оттон икки, үс, түөрт буолла. Түөрт үчүгэй улахан маҕаһыын тигинэччи үлэлии олорор. Онон оттон дьоммутун-сэргэбитин кинилэр аһынан-үөлүнэн. Хааччы олороллор. Хааччы олороллор. Билигин дьэ режиссертан биһи көрдөһүөтүбүт, оччотооҕу видеоны көрдөрөргөр билигин кэпсиир кэммитигэр эмиэ ахтан санаан ааһыаххайыҥ ол кэмнэри. Уонна оттон Мукучу онтон тирэх ылан билигин республикаҕа дьэ биллэр агро-оскуола хайдах үлэлии олороруй республикатааҕы хапсаҕай киинэ Николай Иванович? Биһи то оскуолабыт уккуттан эмиэ биллэр биир улахан республика эмиэ биллэр Таныра орто оскуолата диэн ааттаах оскуола бу кэнники кэнники аҕыйах сыллааҕыта икки этээстээх таас дьиэҕэ көһөн киирдилэр инньэ гынан үөрүүбүт өссө үксээтэ кинилэр үлэлэрэ өссө түмүктээх үчүгэй буолуо диэммит оттон эрэнэбит кинилэр агрошкола хайысхатын оттон бу уларыйыы кэмин кэнниттэн хопкуос эстибитин кэнниттэн диэхэ дуу уларыйыылар булбуттарын кэнниттэн ити кинилэр агрошкола диэн хайысханы ылан үлэлии сылдьаллар билигин оттон кинилэргэ теплай кылаас специальнай теплицэлээхтэр ол оскуоланы кытта специально тутулунна ону уже билигин уже үүнээйилэрин үүннэрэн эрэллэр Уоннаттан хапсаҕа оскуола эмиэ саха иһиргэрдиллэр. Уоннаттан национальнай сахабыт национальнай спорт көрүҥнэригэр иитэр эччийэр биһиэхэ оҕо спортивнай оскуолата баар. Ол оттон дириэктэр Иванов Михаил Васильевич тэрийэн оттон үлэлэтэ бу хапсаҕай ыччаттара биһиэхэ оҕолор үүнэн үөскээн тахсал тураллар. Дьэ бу көрөбүт биһиги хайдахтаах курдук үрүҥ илгэни дэлитиэгэ үлэ-хамнас барарын билигин СКПК сайылыкка төһө элбэххити Евдокия Егоровна хас киһи үлэлиирий? Бүгүҥҥү күҥҥэ баллаҕына сайылыкка 23 киһи үлэлиир. Биллэн турар, үлэһит тиийбэтин боппуруоһа билигин да сытыытык турар. Онон үлэлиэн баҕалаахтарга биһиги ааммыт куруутун аһаҕас. Ол эбэтэр үлэлии кэлэргэ эһиги СКПК-ҕа ыҥырар диэн. Ыҥырабыт. Дьэ бу үбүлүөйү көрсөргө үйэтитии үлэтигэр туох үлэ барарый? Үйэтитии бу үбүлүөйү көрсөттөн биһи быйылгы сылы бүтүннүүтүн оттон бу хопкуоспут Мукучу хопкуос биэһин сылыгар анаан оттон бу тэрээһиннэр бараллар барыта. Ол курдук хотугутааҥҥыта волейбол күрэҕэ буолан ааста. Киинэ бэлэмнии сылдьабыт. Дьэ киинэ туһунан кэпсиэхпит иннинэ биһиги Николаевич оччолорго хопкуоска үлэлээбит дьону билигин көрөн ааһыаххайыҥ. Оһуохайы биллиилээх сылгыһыт Михайлов Петр Дмитриевич тэрийэн, үлэлээбит дьону дьэ билигин күн эргииринэн ахтан санаан ааһыаҕыҥ, ол кэмҥэ биһиги үйэтитии үлэ туһунан салгыы кэпсиэхпит. Дьэ бу курдук хайдахтаах курдук оччолорго биллиилээх сылгыһыт ити оһуохай үҥкүүтүн тэрийбитий, үлэлээн, хамсаан, бастыҥ үлэ майаактара устуоруйаҕа киирбит Мукучу хопкуос бастыҥнарын чоһуохайын көрөбүт. Дьэ итиннэ эбии бу үрдүгэр кэпсиир буоллахха, киинэ диэн эттиҥ Николай Иванович. Бу туох ис хоһоонноох киинэ таккыаҕай? Ото биһи ханаабытынан киинэбит документальнай буолуохтаах. Билигин основной ото сыалбыт сорукпут диэн билигин дьоммут сэргэбит ити көрөн ааспыкка курдук убайдар, эдьиийдэр кырыйдылар. Кинилэр баар эрдэхтэринэ хаҥаларын иҥэлэрин хаалларан өссө төгүл биһи бу Мукучубут сопхуоһун историятын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр биллэрэр сыалтан итинник киинэни оттон бэлэмнээн оҥоро сылдьабыт оттон үтүө түмүктээх буолуо диэн саныыбыт үлэбитин уонна оттон туохпутунан муус устар диэки киинэбит презентациятын утта кэтэһэбит. Үчүгэй. Бүгүҥҥү дьэ күнүнэн бииргэ үлээбит дьоҥҥутугар эҕэрдэҕитин тиэрдиэххитин сөп Мукучу хопкуос үлэһиттэригэр. Оттон түгэнинэн туһанаммыт оттон уһун сылларга үлэлээбит Мукучу сопхуоска уонна то билигин үлэлии сылдьар бу ысхыпка, сайылыкка бука барыларыгар сопхуос тэриллибитэ 50 сылынан эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Ол сөнө оттон биһи бу Мукучу сопхуос тэриллэн, үлэлээн, ити 76 сылтан үлэлээн. Сүүрбэччэ сыл тигинэччи үллээбитэ, онтон ити биллэрин курдук Союз ыһыллан, олох ыһыллан, кини үлэтэ ыһыллан барбыта. Ити кэмҥэ биһи нэһилиэк, Мукучу нэһилиэгэ биир историятыгар саамай үчүгэй, күүстээх, дьон түмсэн, үлэлээн кэлбит кэмнэрэ диэн ааҕабыт. Уонна оттон ыччаты дьоммутун онно премьер гынан үлэлиэххэ, хамсыахха диэммит ыҥырабыт. Даже биһи ити кэмнэргэ оҥоһуллубут үлэлэр сир да оҥоһуута буоллун, сирбит-уоппут оҥоһуллуута барыта бу ити кэмҥэ үчүгэйкээн сирдэр-уоттар оҥоһуллан хаалбыттара, ол сирдэр билигин даҕаны туһаҕа хааллыннар диэммит оттон ыччаттарбыт кэлэҥҥит биһи дойдубутугар Мукучугубутугар кэлэн олохсуйуҥ, өссө даҕаны биһиэхэ холобура төһө баар киһи олорор сирэ-уота дьарыктанар, тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар кыаҕа баар диэммит этэбит. Бүгүҥҥү биэриигэ дьэ бу историяны көрөн аастыбыт, оччотооҕу НВК архыыбын уонна Николай Олегович Павлов бу картикаҕа түһэриилэрин, киинэҕэ түһэриилэрин бу курдук Сандара роттардаах Мукучу барахсан сайдар кэскилэ кэтит тыа хаһаайыстыбатын салаата тыа сирэ бу курдук сайда, үүнэ, чэчирии турдун. Бука баргытын эҕэрдэлиибит көрсүөххэ диэри.